manawa mai e a Te Ariki o te rangi e. E tūtupuanuku ko te ore paraunu ki te whenua haumako kia puta ko te ora o Rongo. Koia. E tūtupuarangi ko te pōkaitara nā koro kua manu whaturua kia puta ko te ora o Tāne. Koia. E tū atu ko te waenga. Tū a Waenui. Tae puta ki te ora hara Hinerangi. Koia. E tū waipā ki te waitai ngaru nui ngaru roa. Ka puta koi puta ko te ora o Koia. E tū ai ki ngā rangi, ko te ua heke, ko patapata mai, i kerikeri mai kia puta ko te ora o Tāwhiri ua koia. E tū ururangi ki te whare hīhī, e tū ana ki te rangi, kai puta ko te aro o Tāwhiri koia. E tū hira te rangi, ko ngā mana te rangi, kia puta ia ko Haererangi. I te paeao ki te ao marama koe. Manawa mārie, he tohunga a Matariki, manawa mārie, he ariki o te rangi, manawa mārie, he mahuetanga hāngai he whakatutuki. Ko te tū o te ata ka puana kei runga taku rua kei raro Koia ko Matariki e tiaho iho mai Ka kitea Matariki mā ka ko te hinu Ko Tāne te atua nāna i tohatoha te whānau mārama ki runga i a Ranginui kua heke mai rā ki te tau uaua mākina ki uta mātara ki tau tērā te haeatata ki ana mai ki runga i a Pihanga e tū iho nei. Ka kāhuria ana i te tio hukarere whakarongo ake au ki ngā manu o te ata e puoro mai ana e te ngutu o te wā e rere e te rā ki ngā hihi o te maunga whakaanga tonu au ki ngā hihi o te rangi kia koekoea nei au e te mea i te kiri Nā te hau makariri, nā te hau kōweoweo e whakapiri nei au. Te mātai o te tau, te koringa.